Mana sih ojek? Gua mau ke cewek. Lama banget ojek. Aduh, mana-mana ceweknya lagi nungguin lagi nih. Ngapel gua. Ah, lama banget ojek nih. Bener-bener ojek nih. Susah gua cari Jakarta. Ah, nungguin aja dah gua ojek. Mudah-mudahan datang ojek nih. Lumayan lah, uang gua cuma 4.000. Pas banget tuh kalau gua ngojek. Maklum lah, mau cewek. Sore-sore lu ngomong sendiri, Bro. Lu Ji. Sore-sore lu ngomong sendiri, mau kemana? Gua mau ngojek. Lu mau ngojek? Iya, gua mau pacar. Iya, pacar mana, Bram? Pacar jauh. Pacar jauh? Iya. Jauh, gaya banget lu. Yang kemarin diputusin gimana? Nah, itu mah lupain aja. Huh? Terus buang laut. Iya, cari lagi. Kalau ke empang. Empang. Iya. Empang isinya ikan. Ikan apa? Lele. Bukan. Apaan? Ikan mujair. Ya, mujair. Gua juga lagi nungguin ojek nih. Ya, makanya gua juga lagi nungguin nih. Lama banget ya? Tahu nih ojek lama banget. Nah, ini dia, Bang. Ini dia. Ojek ya? Iya. Yang mana nih? Ya. Lu dia. Wah, lu duluan ya? Wah, gua duluan nih, gua duluan tadi. Ya, kok bisa diambil dua sih? Ya iyalah, lu sih lagi. Ya dua nggak apa-apa. Ayo. Mana kemana? Jurusannya sama nggak? Gua ke Blok M. Dia ke Blok M. Iya, cewek gua. Kemana? Gua ke Manggarai. Ya udah nggak apa-apa, yuk. Udah nggak apa-apa. Mau. Iya, yuk. Helmnya? Helmnya satu. Ya, satu. Ini Bang, ini Bang. Ini Bang. Ini Bang. Ini di kepala bagus helmnya. Copotin, copotin. Berarti pakai. Tidak bisa lah. Wah, coba. Tenang, tenang. Helmnya udah di, nih helmnya udah di lem kali ini. Penghinaan lo. Wah, penghinaan. Enggak, ini serius, Bang. Serius. Wah, ya gua gimana? Gimana dong? Apa gua ngambil ini gue bilang ini. Kalau dia dilepas, kayak pakai helm. Bubar ya. Berarti yang pakai helm gue nih. Iya. Lu. Gue jangan pakai. Gua enggak. Gue jangan pakai helm. Iya. Udah Sama pakai helm. Iya. Sama bubar ya, bubar. Berarti gua sini ya? Bubar. Iya. Kembar siam. Samaan. Samaan. Lu mau kemana nih? Sono ke belakang? Sono Manggarai dulu. Ya Manggarai. Manggarai sono ya, Manggarai ya. Mana? Sono Manggarai. Nih lihat map. Lihat map ya. Lihat map. Iya, belok. Lurus dulu, Bang. Lurus sono ya. Nah, lurus. Let's go. Oh, berhenti. Iya nih, berat nih. Berat. Berat. Iya tuh. Berat tuh. Iya tuh. Aduh. Lu makan apa sih sampai berat gini? Wah, apa? Gua makan nasi lah. Masa makan orang. Gimana? Nih, gua balikin. Aduh. Yang bayar dia harusnya. Heeh, bayar. Gue. Kan belum nyampe nih antarnya dia tim. Ya udah, gua ke Blok M. Sampai lu, sampai lu. Heeh. Manggarai. Lu Manggarai. Ya, lu salah. Salah. Jalan lagi dulu. Jalan lagi. Iya lah. Nyusahin gimana nih? Aduh. Nih pakai deh. Ya, orang gua disuruh turun, gua pakai helm. Udah pakai. Lu kan yang Oh, iya. pakai helm. Ayo, udah. Nah, terus gimana nih? Gua nyari ojek yang lain. Ojek lain. Iya, biar dia tinggal aja. Ya, tinggal aja ya. Ayo. Bayarnya sama siapa lo? Dia. Dia ya? Gua lah. Sama lo ya? Hitam. Heeh. Hitam nih, gua pengen nunggu dia nih, cewek. Cewek. Hitam, cantik. Wah, apa? Dapat tukang ojek, rada-rada, gue diturunin tempat. Cari lagi dah.